Ia voice-kon an·ching change ka·atna ne. Voice-ko an·ching change ka·atna, mejaoba ka·atenga, aro na·song serial ong·e nibo, unosa man·gen ne. Nisosotnabe. Voice-ko change ka·nade ia be verb-ko, auxiliary ia be verb-ko name memory ka·bo ne. Pangnan gisik ra·bo, da·ode de present-kosa ka·enga, ianon ma·sia ne. Ia present-ko ka·ode is aro are-ko biloen jakkala ne. Plural number-nade are-ko jakkala, singular-nara is-ko jakkala, indiba I-nade am-ko jakkala ne. Pangnan gisik ra·bo, ia was aro were-kode jensalo an·ching ia past tense-ko change ka·aha. Past tense-ko change ka·mitingosa an·chingde was aro were-kode nanggen ne. Da·ode kali ma·mang na·songde is aro are, is aro are. Iasan nangaia ne, gipinrangko nangja. Ua has aro have aro had ingipaode uarangde automatic question-on dongaia aro una ja·mano an·ching tarie mesokataina. Kali unora mangmang mamungkoba nangja, been ingipako on·dape tariaia, ukode neng·na nangja. Indiba ia maiachim ia indefinite tense, present indefinite tense-ko changaha ong·ode, past indefinite tense-koba changaia. Kali is-ni par was ma·mangsan nangaia. Uni gimin nibo, iano skanggipa an·chingde mejao na·simangna order of words-o agangipa dake assertive sentence-ode, anga mejao na·songna order of words-ko skia, serial ong·e nipabo, nisosotnabe ne. Subscribe ka·ode ua serially nina man·aia, video-ko click ka·eming ne. Da·ode order of words-ode skanggipa subject ong·gen. Subject-ni ja·manode verb ong·aia. Verb-ni ja·manode object ong·aia. Aro uchi object bang·angkugen, indiba sko sa·dike sandinabe ne. Da·ode an·chingni main subject-de ia ka·e, na·songba nikatengaba mo. Iara verb, iara object. Aro iaba object-de dongde donga, indiba iani mikkango ia preposition donga ne, ia ka·e. Ia jensalo preposition dongaha, uni ja·mano donggipakode jakkalja ne, uko jakkalna man·ja, ia preposition-ko galna man·ja. Indiba preposition donggipaba ua verb-ming ja·rikgipa ong·ode, ukode jakkalgen, ukode ja·mano skiatgen ne. Maina mingsako skiatmitingo mingsagipachi nanggagatode man·dika ne. Uni gimin da·ode an·chingde iade ge·sa ra·na nanggipa. Da·ode makkriara rutiko menggo manggnini gisepo divide suala ina. Uni gimin makkriara maiko suala? Rutiko. Uni gimin rutisa iachi i·bachengbo. Rutiko suala ina. Ua rutiko ine na·a sepilna nanggen mo. Da·ode ia subject-ba mo, ia verb, ia object. Ia object-ko an·chingde sechengna nanggen unode. Neke name sebo ne, the, iako name sebo, aska senabe, the bread. Iara bread-ara, rutiara singular ma plural-ko name sandibo ne. Na·simang ma·sia ino s donggenchim ong·ode plural ong·genchim. Indiba ide singular. Singular ong·ode mai verb-ko jakkala? Ia is verb-ko jakkalgenok an·chingde ne. Iano the bread is, da·ode ia. Iani past participle. Divide, divided, divided dake donga ne. Uni gimin uko na·song ro·dengdeng dake verb-ni form-ko sea, uko name memory ka·bo. Ong·jaode ia divide ingipani past participle-kon ma·sija ong·ode bako apply ka·gen? Uni gimin ia divide ingipani palde an·chingde ian dake ne, gisik ra·bo, divided. Sualaha ina, rutiko sualaha ina. Sana, sana suala? Menggo manggnina mo. Ia menggo manggni. Ia ka·e. Sawa suala uko sena sikaode iako sebo ne. Iako se, ia last-gipa ong·gen, iako sena sika ong·ode by, iano sebo, the monkey mo. Indiba iko sejaoba inoba ong·aiaha ne. The bread is, mo, the bread is divided between the two cats. Rutikoara menggo manggnini gisepo sualaha ina ne. Iade ruti ong·ja ne, ruti ong·ja ne, rutiko inesa ga·aka. Maina jensalo is baksa, am baksa, are baksa, was baksa, were baksa, Ino past participle ong·aha. Iachi donggipakode ko inesa pe·a ba na inesa pe·a ne. Indiba sentence-nide iade subject. Iade sentence-nide subject. Indiba miksonganide object-sa ong·aha iade. Oba object-kosa dongajokona mo. Indake taria. Uni gimin bang·oba sko sanabe subject, verb, object-ko sandibo ne. Name aganako knatimbo, ta·rakede man·jawa ne. Katana kata mo. Mother cooks food for us all. Inora badia, ia mother-ara subject, iara verb, ia food-ara cha·anira object. Iaba object ne, iaba pronoun, indiba iani mikkango mai donga, preposition donga, iakode ge·sa ra·gopaiaha ne. Iani giminde ja·mano agangen ne. Mo. Dakode subject, verb, object-ba. Subject, verb, object ong·ani gimin ia object re·bagen ne, maidakesa food ingipasa re·bagen dake. Food, iara singular ma plural? Singular. Ino plural ong·ode, ino are-ko on·bo ne, ia singular ong·ani gimin mai ong·gen? Is. Food is, ia cook. Cook-ni past participle ne, iakai. Cook is food. Iako sena skangde, iako seachingpabo ne. Iakai for us all. Iachi na·song sena skode by mother. Mo, indake. Ia, ma·siaiba mo? Ma ma·sijaenga. Iara simple ga·aka ne. Da·o jensalo ia maiko agana an·ching interrogative aro interrogative-rangko an·ching ka·engaha, sing·anirangko ka·engaha, urango dingtang dingtang dakgipako an·ching skiatgen ne. Ka·sine name nibo ne, subject, verb, object. Uko sandiaibo, joto nanga nangjako sko sa·diknabe ne. Na·song verb-rangko name memory ka·bo, auxiliary verb-rangko name memory ka·bo, unode automatic na·simang skooniko ra·ongkatna man·gen. Jensalo tarina singaha unosa gitik gitak memory ka·ode man·jawa. Tarina skangan na·simang man·na nanggipakode man·e donsona nanggen ne.